to tež nejsou šice moli tak. Ze mnou na SLU, na tym budyjskim zariadniczkim kursu, był jen jeniczki, jeszcze taki Ślązak, tu je nigdzie w Barcie, albo nigdzie bydlił, a czy tu tak sapsemo, to ja nie wiem, ale nie wierzę. Ale po Brankaczka pisze to dość ciężko. Tu nie się wiele żadał. To je, říká się, Serbska Ludowa Uniwersita. No, to je daleko wanie czyniła za Serbów, když nie są w nacystycznym czasu serbscy pisać a czytać nauknąć mogli. No, a to je się potem czyniło. A to są też, za mną bychał na przykład Hanso Kuling ze Slepoho, starszy człowiek. My byśmy chyba na SLU na tym zariadnickim kursu, byśmy mniemali jenoż tajcy kaž ja, když nie są żadne wukowanskie miestno dostali, když są celi potem nigdzie w serbskiej instytucji działać, abychom też w mojej starobie. Ale miestem by też Kuling, jen węk ze Sarnian, to by od Rejski Hazenetu nan, što by jeszcze jac, a 4 holce bychu też z Delnej Łużycy. A z tymi je potem Kuling Slepjanał serbszczynu czynił. To nie są trebali po Brankaczka sobą wuknąć.